Вун уйӑхра ҫӗре яхӑн медаль ҫӗнсе илнӗ чӑваш спортсменӗсем Европа, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче. Ҫитменнине тата пысӑках мар республика Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне 167 спортсменпа тивӗҫтернӗ. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче тӑван ҫӗршыв гимнне янраттармалла тӑвакан чӑваш ывӑлӗсемпе хӗрӗсене паян Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чысларӗҫ. Ҫичӗ ютра хӑйсем камсем, ӑҫтан пулнине кӑтартса килнӗскерсем паян ҫавра сӗтел умӗнче сӑпайлӑн, ытлашши сӑмах чӗнмесӗр аслисен сӑмахне тимлеҫҫӗ. Пысӑк ӑмӑртусене хатӗрленнӗ чух та тренерсен кашни сӑмахне сывлӑш ҫӑтнӑн тӑнлама хӑнӑхнӑран-ши е чӑвашсен юнӗнче сӑпайлӑх чупнӑран-ши тесе шутлатӑн вара. Акӑ штанга ҫӗклекен Полина Кириллова Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенче иртнӗ юниорсен тӗнче первенствинчен ылтӑн медальпе таврӑннӑскер. Акӑ тата ирӗклӗн кӗрешекен Алена Тимофеева каллех тӗнче первенствинченех кӗмӗл ҫӗнсе илнӗскер. Шашкӑлла выляса республика чысне хӳтӗленӗ Даниил Леонидов. Хӑлха илтменнисем валли ирттернӗ тӗнче чемпионатӗнче мала тухнӑ Рамиль Гарифуллинпа Дмитрий Кудряшов. Полиатлонра ӑмӑртакан Дарья Мишанинӑна, аэробикӑра палӑрнӑ Алексей Германова халӗ республикӑра пӗлмен ҫын та ҫук. Ҫав вӑхӑтрах тӗлӗнсе каймалла, хастар та пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ яш-кӗрӗм ӑмӑртусенче уйрӑмшар тар тӑкнӑ пулсан та паян пӗрешкерте республикӑн ушкӑнӗнче пулнине тепӗр хут ӗнентерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Арен Агавелян.